posa yidava tukupasirani zimene wayankhula onkalindo lero pa 13 August 2025 takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC President wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhulapo kulankhula popanda mantha kuwayimirira Malawi mu ziko la manjanjawidi amene cholinga chawo osakhala kuti kutukula ziko lyayi koma cholinga chawo ndi kuba. Lero zinthu zafika posokonekera ndipo Amalawi mukuyenera muzisankhire nokha chifukwa ngati simupanga chofunikiracho mukasankhaso kawiri manjanjawidi mwapasa mavoti muvutika kwambiri. Tikunena pano manjanjawidiwo akunka khomo ndi khomo madera osiyanasiyana Salima, Dowa, Mangochi, Kasungu, Mchinji, Deza komanso ngakhale ku Southern Region, Eastern Region. Ndikumawuza anthu kuti kodi muzavotera ndani. Mutiuze atanyamula maujeni awo mahadi cover awo mabuku awo manjanjawidi kumafunsa anthu kunena kuti muzavotera ndani mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo akaona kuti iweyo wanena kuti uzavotera mwina kandi Peter Mutharika kandi Kabambe kandi Joyce Banda sakukulemba zina, koma ukangonena kuti tizavotera Lazarus Chakwera akumakulemba zina ndikukuza kuti siku lovotaro ukangovota iwe uzalandira 50 million. Muziwe kuti limeneyo ndi bodza la nkhukhuniza. Ndipo Amalawi musanyengeke iya anthu amene wandiona alephera. Tikunena pano thumba la simenti la kwana 50,000 thumba la simenti. Ndi ndani amene atazimanga atamange nyumba chaka chino ndekhayo amene ali wandale komanso anthu okuba. Anthu awawa alephera kopya. Tangoganizani inuyo taganizani kuteroko pakali panopa posachita pompano apita kujeni ku Dwangwa akasegulire fakitale yokuti ndiyosatha akuachita force amwenye kuti mangirirani machini tiapukuse kuti president aoneke kuti ndi president wanzeru. Ati basa azina makuti afuna azipanga fetereza andi fetereza kutoko amenya diru fetereza amene ati atuluke pakali panopa anabedwa nthawi imene ija fetereza uja wosika mtengo wa 15,000 anamusunga wina kuti apangire kampeni. Ndipo kampeni yake ndionena kuti atenga fetereza uja azinena kuti fetereza tamusisa ife ya MCP akhala pa 80,000 ndi amutulusa fetereza wa 80,000 uja koma ndu uja yemwe uja anali wa 15,000 anachita kumusunga. Amene akundifuna andifune ine sinimaopa. Lero tilankhulapo nkhani zikulu nkhani za zikulu zofuna kuchenjeza andale chifukwa ulendo umene utikupita uwu ndi ulendo woopsa kwambiri. Koma tisanafike kumene ndafuna ndichenjeze awa amachero ma private secondary school. Ama private secondary school akuzuza maziphunzisi yawo makamaka ndi summer holiday. Ena akuwauza maziphunzisi yawo kuti azikaphunzisa koma opanda salary kuma azuza maziphunzisi. Uyi ndi chikhalidwe choyipa kwambiri mu ziko lino limene mphunzisi amatengedwa ngati ndi opanda ntchito. Mphunzisi sasamalidwa, mphunzisi sapasidwa ulemu, mphunzisi amatengedwa ngati ndi galu. Choncho kuli ma private secondary schools ena amene akuachita force maziphunzisi. Ndipo izizi zikapitirira tibweranso pano ife ngati Malawi First komanso DC tiulule ma private secondary schools amene akuzuza maziphunzisi yawo kumachita force kumakalipira pena kumayimbira phone 4 o'clock kumamawa zibwerani muzaphunzisa ana sama classes koma opanda malipiro. Komanso nkhani ina imene tikufuna kunena ndikuchenjeza aboma amene anamiza maziphunzisi kunena kuti achita promote. Tikunena pano maziphunzisi wonse amene anachitidwa promoted makalata sanalandire kuti a promotion komanso ngakhale ma salaries osonyeza kuti anthu akuyenera kulandira salary ya nyuwani
zimenezo ndiye kulibeko. Ndiye tafuna tikukuze nino aboma kunena kuti mukamapanga matamanu musaone ngati anthu ena sakukuonani ya tikukuonani. Andi mwayamba mafilimu osiyana-siyana nicholinga kuti anthu akuvotereniso. Nkhanza zimene mmapanga ngakhale kupanga ulo kwa mavenda nkhanza zoma ndimukapeza mavenda ndikumalanda nthochi zawo, ndikumalanda sapato zawo, ndikumalanda mteza wawo, zimene jatu mwayimika kaetu kutero kumufuna mwanyengerere anthu azikuonani ngati ndino anthu abwino, komwe ndino afiti eni takhala ndikukuzuzulani kunena kuti inu mukumulanda mzimayi lichero wanthochi wanteza wabereka mwana afuna akapezeke nakache agulire ufa, inu mukuwalanda simunafune kunimvera. Lero limene mwaona kuti chiseko chakupanani ndi pamene nonsopano mukukhanga ndi mukupereka ulemu ati osamalanda anthu awawa amene wawa ni manjanjawidi amalawi. Samalirani, musamale kwambiri anthu amene wandi anthu oyipa kwambiri akufuna kunena kuti azikunyengererani, kumakulembani mmakomomu, kumayenda khomo ndi khomo, kumakunamizani. Nthawi yawathera, zinthu zawavuta, osamvaso chisoni ayi. Ndi chifukwa chake tikunena kuti inu a opposition, ndikunena mobwereza inu a opposition takhani pamozi. Anthu awawa zinthu zawavuta, anthu awawa kuwapasaso boma awawa kuteroko siku lokuti mwapasa boma wiki yomweyo akuzakweza mafuta. Iyi akupanga ndi chinyenga aphunzisi, mafuta akuvuta wa zinthu zawavuta, akuakaniza maiko G2G uja ndionama komanso aberedwa posachedwa popano makobiri ni manjanjawidi anzawo oapusisa kumanena kuti amene wawandema akatakwezowa za mafuta mbaja akapanga matama kutenga atola nkhani ulendo nawo pakana ku Tanzania kati akalandire mafuta kuteko ulendo uja opita kujeni opita kumpoto huu unali wokuti akalandire mafuta njanjawidi wankulu chepa chaka ndi azinzache koma kumene kujako mafuta aja kunalibeko. So mukuyenera kuti musamale kwambiri. Nkhani yayikulu lero ndikufuna ndimuchenjeze Michael Owusi komanso kumuyamikira Michael Owusi kunena kuti mukuyenera muchite beef security yanu, beef up security yanu maimweneni kumene muliko. Anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri. Ntchito imene mukugwira yoachenjeza Amalawi yoyima pachilungamo anthu ena sakukondwa nayo. Choncho anthu awawa akonzeka kuti akupange ni chipongwe. Mukuyenera muchite beef up security yanu che Michael. Anthu ifeyo ngati nzanu nimakukondani. Do not take everything for granted. Mukuyenera kuti pamene mukupanga misonkhano yanu ya yoyima yaoja zachi alibe mulandu komanso pamene mukunena chilungamo cha mbomamu mukuyenera kuti mukhale ndi security yokwanira. Don't take everything for granted. Anthu amene wawa ni manjanjawidi anthu oyipa kwambiri ndipo osafuna so kumuopa munthu iyayi, osapepesa so iyayi. Anthu awa ndi okuba ndipo chilungamo chacho nchonera kuti aba kwambiri. Choncho Michael Owusi zimene wayambazi ya Malawi akukondwa nazo ngakhale ena akuuzika ikira kuti imene ndi filimu koma ineyo as long as I know ameneyo ndiye Michael Owusi. Akakuona ngati ndiwe opusa ukamavina muja na uphika zitumbuwa sana ziwe kuti iwe ndi artisti. Inetu ndakhala ndikuwauza anthu kuti amene amamuziwa Michael Owusi si amene mukumuonayi. Michael Owusi ndi katundu kwambiri. Michael Owusi anabadwa wanzeru. Michael Owusi is able ndipo ngakhale anali Ecuador anali ndi zache ndipo lero akapena cha akamakapangisa press briefing kuti tifuna tikufufuze iwetu uli ndi ma connections ngakhale kunja. Even imene ukachoka iwe kuuje ni kuadra ndikukabwera mu UTM sikuti unali tu iwe kapetu iya iwe tu unali more than president. Nderero ati akufuna ati aziopseza ati IMCP ajina Jesse Kabwera aziopseza kuti aye tufuna tikufufuze. Muzakampeza munthu akumanena zimenezo akumanena zinthu zimene sana muchulepo zina muziwe kuti munthu uyo ndionama munthu uyo ndiokuba kutero kupamene paja mwapa na pankorokoro mwapa na padanzi mwakanda ndiye ayaluka ndiye akufuna ayuze maferesi kunena kuti iwe Michael Owusi usamanene chilungamo.
ukungoyenera uyime pa chilungamo osamuopa wina aliyense. Ndipo Amalawi ambiri akukondwa nawe kwambiri chifukwa ziko linotusira munthu, ziko linosira MCP, ziko linosira Jesse Kabwera, ziko linosira General Chakwera, ziko linondera Amalawi. Ndipo iwo akamanena kuti utithokoze tinakuchitira zabwino, akuyiwala kunena kuti boma ilili linali la Tonse Alliance. Ndipo agalu amene wakupanda Chilima akanawina, kupanda Maikaliati akanawina, kupanda Masangu akanawina, kupanda Makondi akanawina, kupanda Ngalande akanawina, kupanda iwe Michael Usi olondine ndemwe amene campaign imene inapangidwa ija amene wali kutiko. Ndi akamanena kuti utithokoze amuthokoze athokozedwe ni ndani? Iwo ndi amene anayenera kuthokoza chifukwa chini ndi chipani cha nkhanza chimene sichinayenerenso kuti chibwerenso mboma ya. Koma malemu Saulo mwana ujayo amene chifukwa che sikuziwika pakana lero kuti zinayenda bwanji, ndi amene anathamanga, ndi amene anachita convince ya Malawi kuti anthu amene wawa abwerere mboma. Ndipo lero anthu a UTM ndi agalu achina Njawalaja, ndi agalu leroli achina Kwesi Msusaja, ndi agalu amene ajawo achina Maikaliati aja, ndi agalu lero. So anthu osayamika ndi iwowo amene amayenera kuyamika anali iwowo. Osakhala kuti azikapangisa press conference unayo tikufuna tikufufuze iniyo musazifufuza nokha bwa matished anu akilimpulini ya mukugawawa osazifufuza nokha bwa muyambe kai mwazifufuza inuyo nokha zinthu zimene mwagula inu masiku amene magali moto ujeni matisheti mahotelo amene mukumanga ndalama zimene mukungogawa nazi muzifufuze inu osakhala kuti muzimuopseza munthu amene akungoyima pa chilungamo. Ndipo Michael Usi, you have Malawians following you, osaopa makape ngati amene wawa zisiru zeni. Ndipo anthu okupha amene wawa, anthu okuba amene wawa, nikati mukufuna kumanga mulibwereso munimange. Ndipo nikakondwereso kwambiri kunena kuti tizipita kumasankho kukaunyolo kena ntakala wanso. Kuma inuyo ndino anthu oyipa kwambiri, anthu achabe, and you don't even deserve to be voted. And ziko linolika nakhala kuti asogoleri lamulira ziko li ndicho linga kuti azithandiza Malawi ngati kuna lichipani chimene chinayenera kuti ife sitizayimanso, ife tasiya ndale chifukwa chezatire pereka ndiye ndinu a MCP itu. So lero munthu akuyipangisa misonkhano ndikumauza Malawi the rot that is in your government. Ndiye mfuna muzimu opseza kumakapangira ma press briefing atiyamike asatiyambe ife pano asakuyambe neno ndani kulitu anthu ena omenya kunja kunoko, anthu ena ache opshaso kunja kunoko inu ndinu ndani inu agalu ngati inuyo kupanda uji Saulo Chilima muli kutiko inu zisiru kwambiri zisiru mwamba ndiye ngati ndipo tu Michael si size yako tu, si size yako iweyo zilimbana ndi ifeyo amene ja si size yako. Michael, go and tell the nation the truth. Command you must beef up security because akupanga na zinthu za uchisiru agalu amene wawa kaya magazi aji na gadama kaya ndani anthu amene apha muziko lino akufuna be azipitirira nawo. Ife zimene tilibe nazo ntchito. Amalawi musamale kwambiri, musamale agalu amene wabwera kuti azakuzunzeni zisiru zimene zizi. So palibe zopepesa Michael Usi, osapepesa palibe sozoyika gear winner and ati uchite resign iyo palibe zochita resign. Amene anayenera kuchita resign ndi president wawo anachita kunena kuti ndikangopanga 2 years ngati ndalephera ndizachita resign. Anachita resign. Lero amva kumva kukoma za ku State House ndalama ango zigonera paliyepo alibe vuto lina lililonse. Anthu ama BP anasiya kudwala, ashuga anasiya kudwala panopa angoja makobiri ma State House. Bon Kalindo the DC mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.